Mae Cymraeg yn gallu bod yn rhan o fywyd pob dydd mewn sawl gwahanol ffordd, gan gynnwys technoleg. Mae'r fideo yma'n dangos i ti sut i newid fformat rhifau, y dyddiad, amser a'r bysellfwrdd ar Windows 7. Cyn gallu gwneud hyn, rhaid i ti fod wedi cymreigio gweddill dy system Windows 7. Os nad wyt ti wedi gwneud hynny eto, edrych ar ein fideo ar sut mae gwneud hynny yn gyntaf a dod yn ôl at y fideo yma wedyn. I ddechrau, clicia ar y botwm Cychwyn ac wedyn Panel Rheoli. Bydd ffenestr newydd yn ymddangos. Yna clicia ar y cloc, iaith a'r rhanbarth. Bydd ffenest arall yn ymddangos unwaith eto. Clicia ar Newid fformat rhifau, y dyddiad neu'r amser. Bydd hyn yn agor blwch newydd. O'r gwymplen, dewis Welsh, United Kingdom, a chlicio arno. Wedyn, clicio Defnyddio, ac yna Iawn. Bydd hyn yn darwen yn ôl at ffenestr, cloc, iaith a'r rhanbarth. Y cam nesaf bydd clicio ar Newid bysellfwrddau neu ddulliau mewnbynnu eraill, ac wedyn ar Newid bysellfwrddau. Yn y ffenestr honno, clicia ar Welsh, United Kingdom, y Deyrnas Unedig Estynedig. Wedyn, clicia ar Defnyddio, ac wedyn pwyso Iawn. A dyna'r camau i ddilyn i newid fformat rhifau, y dyddiad, amser a'r bysellfwrdd ar Windows 7. Bydd hyn hefyd yn dy alluogi i deipio acenion yn y Gymraeg, ac mae yna fideo arall i'w gael sy'n dangos sut mae ysgrifennu acenion. Mae gwneud y pethau bychain a chynyddu dy ddefnydd Cymraeg o dechnoleg yn bwysig, a gellir gweld rhagor o fideos sy'n rhoi cyfarwyddyd pellach trwy fynd i'n gwefan.